Лапсарти пӗрремӗш колони ӗҫченӗ те саккунсӑр майпа ҫынсен укҫине илмелли май тупнӑ. Кӗҫӗн инспектор ӗҫе вырнаҫнӑ-вырнаҫманах должноҫӗпе хӑйне кирлӗ пек усӑ курма пуҫланӑ. Денис Шиблев Лапсарти пӗрремӗш колонире уйӑх та ӗҫлесе ӗлкӗреймен. Должноҫӗпе хӑйне кирлӗ пек усӑ курма пуҫланӑ вӑл. Кӗҫӗн инспекторӑн тӳленекенсене килсе панӑ посылкӑсене тӗрӗслемелле пулнӑ. Айӑпланнисенчен пӗри 8000 тенкӗ пама шантарнӑ. Ҫакӑншӑн посылкӑри икӗ кӗсье телефонне курмӑш пулмалла. Денис Шиблев укҫана илсенех ыйтнине пурнӑҫланӑ. Телефон мӗн тума кирли паллӑ мар. Прокуратура ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, хӑш чухне колонире тӳленекенсем телефонпа усӑ курса свидетельсене, вӗсене пула сусӑрланнисене хӑратаҫҫӗ. Денис Шиблев йӗрке хуралҫисен серепине ҫӑмӑллӑнах ҫакланнӑ. Черетлӗ посылкӑпа пӗрле укҫа тата телефон пама сӑмахсӑрах килӗшнӗ вӑл. Анчах хальхинче япаласем йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсен аллинче пулнӑ. Вӗсене панӑ вӑхӑтра кӗҫӗн инспектора ярса илнӗ те. Инспектор хӑй айӑпне йышӑннӑ, следствие пулӑшма шантарнӑ. Ҫавна май ӑна суд йышӑнӑвӗпе ӗҫрен хӑтарнӑ тата 200 000 тенкӗ штраф тӳлемелле тунӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Константин Козлов.